Кашни ҫулах ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче Элӗкре чӑваш эстрада юррисене шӑрантаракансен «Вирьял шевлисем» фестиваль иртекенччӗ. Кӑҫал та пулать, анчах та коронавируса пула юрӑ уявне онлайн йӗркелеҫҫӗ. Унта хутшӑнас текенсен фестиваль сайтӗнче видео вырнаҫтармалла. 1995 ҫулта район шайӗнче йӗркеленӗ фестивале тахҫанах республика тулашӗнче те пӗлеҫҫӗ. Тутарстан, Пушкӑрт, Мари республикисенчен, Эстонирен, Чӗмпӗр, Самар облаҫӗсенчен, Мускавран артистсем пӗрре мар хутшӑннӑ. Географипе пӗрле номинаци шучӗ те ӳссе пырать. Халӗ пӗччен юрлакансене, ушкӑнсене, ҫемье ансамблӗсене тата ташлакансене уйрӑм хаклаҫҫӗ. Кашни ҫулах конкурс пуҫланиччен уяв лапамӗнче театрализациленӗ представлени кӑтартнӑ. Элӗксемшӗн фестиваль кӗтнӗ те юратнӑ уяв пулса тӑнӑ. Кӑҫал та вӑл куракансене савӑнтарасса шанаҫҫӗ йӗркелекенсем. Конкурса ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшчен видеоматериалсене йышӑнаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче эпир ҫак фестивале анлӑлатас тесе кӗртрӗмӗр номинацисем. Хореографи кӗртсе хурса ӗнтӗ эстрада тата ҫавӑн пекех ҫемье ансамбльсем кӗртсе хурса, ну, вокалпа инструменталь ансамбльсене кӑларнӑ. Кӑҫал вара ӗнтӗ пулать только эстрада юрӑҫисен анчах, солистсем, ҫемье ансамблӗсем тата эстрада ансамблӗсем. Вот ҫавнашкал. Тӑватӑ минутран ытла пулмалла мар юррисем, пӗр юрӑ, вутӑсем хӑйсене ярса параҫ пин патне видеоматериалсем. Кайран ӗнтӗ эрне хушшинче жюри пӗтӗмлетет, 24-мӗшӗнче эпир йышӑнма пӑрахатпӑр. Видеоматериалсене пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн кайран ҫак конкурса хутшӑннӑ участниксене ярса паратпӑр дипломсем. Эпир ҫак конкурса хутшӑннӑ материалсене кӑларасшӑн соцсетьсенче, Инстаграм, Одноклассники, ВКонтакте.